Чырыстон адӕм бӕрӕг кӕнынц Чырыстийы аргъуыды бон, хонынц ма йӕ Хуыцауы фӕзынд дӕр. Ацы бон ӕрымысынц Евангелийы цы цаутӕ фыст сты, уыдон. Уӕд иу цӕугӕдон Иорданы Чырыстийыл дзуӕрттӕ бафтыдтой. Аргъуантӕ ацыдысты бӕрӕгбоны фӕдыл мадзӕлттӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн арфӕ ракодта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Не сфӕлдыстадон къорды ӕрмӕджы бӕлвырддӕр. Бӕрӕгбоны службӕмӕ бахауын кӕй фӕндыд, уыдон афтӕ бирӕ уыдысты, ӕмӕ аргъуаны се ппӕтӕн бынат нӕ рафаг. Уыдонӕн уынджы скодтой стыр арт. Ӕрвылаз ӕгас республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕм сӕмбӕлынц сылгоймӕгты алайнаг моладзандонмӕ, цӕмӕй иумӕ сбӕрӕг кӕной доныскъӕфӕнтӕ. Сегодня один из самых любимых наших праздников, праздник Богоявления. И мы на протяжении многих лет приезжаем в этот монастырь, чтобы разделить с нашими любимыми людьми этот праздник. И раньше, если мы приезжали одни, то сейчас мы приезжаем уже сюда с нашими детьми, и наши дети здесь растут вместе, здесь вместе познают Бога. Алайнаг моладзандоны рухс бӕрӕгбон Чырыстийы фӕзынды кадӕн службӕ ам фыццаг хатт амоны Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Герасим. Поздравляю всех жителей республики с этим замечательным праздником. Праздник очень почитаемый в осетинском народе. Вот, даже есть специальное народное название, да, Донышкафан. Вот, быстрое несение воды, то есть люди приходят набрать воды. Это испокон веков ведется, поэтому это все уже исторической памяти осетинского народа. Я рад, что мы имеем возможность в этот день совершить божественную литургию и поздравить всех жителей Осетии с этим великим праздником. Литургийы рӕстӕг моладзандоны хӕрӕндоны цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбоны фынг. Цӕлгӕнӕны чырыстон адӕм дӕсгӕйттӕй ӕрӕмбырд сты. Иутӕ хӕринаг кӕнынц, иннӕтӕ ӕвӕрынц фынгтӕ ӕмӕ цатыртӕ. Уыимӕ ма стыр агты фыхтой хъӕрмхуыпп ӕмӕ пылау. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ зӕрдӕ фӕзӕгъы ацы бынатмӕ фӕстӕмӕ ӕрцӕуын, цӕмӕй фӕкӕсӕм, цӕхмӕ къӕбӕрӕй адӕмы бафсадӕм. Йӕхи доны чи саккаг кӕна ныннайын, чи рбацӕуа ацы бон, чи зӕгъа, ӕз Хуыцауы ном агурын, уыдон ӕппӕт дӕр вӕййынц ям ӕмӕ чызджытӕ сӕхи ӕнӕвгъауӕй лӕппутӕ дӕр иууылдӕр иумӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, скӕнынц фынгтӕ, срӕвдз кӕнынц, чи кӕны кӕрдзынтӕ, чи кӕны ӕндӕр хӕринаджы кой. Ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕ вӕййы циндзинад. Службӕйы кӕронбӕттӕн дзуӕртты нывтимӕ цыд моладзандоны цадтӕм ӕмӕ ам сӕйрагдӕр мадзал доныл аргъуыд. Алчидӕр куывта Дунесфӕлдисӕгмӕ, куырдта йӕ уд тӕригъӕдтӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ. Хуыцаумӕ бакуывды фӕстӕ райдайынц аргъуыды мадзӕлттӕ доны. Кӕд уынджы уазал ӕрлӕууӕнтӕ дӕр нӕ уыд, уӕддӕр доны бахизынмӕ адӕм рады слӕууыдысты, сӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кодтой. Прекрасно. Чувствую себя очень хорошо. Ам бынаты рад хастой мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ, уыимӕ ма тагъд ӕххуысы машинӕ. Хъарм цатырты ӕрбацӕуджытӕн лӕвӕрдтой хъарм цай ӕмӕ сӕн. Егъау бӕрӕгбоны ӕдасдзинады домӕнтӕ бӕстонӕй ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Мах ӕрбацыдыстӕм нӕ бынатмӕ, ӕрбахуыдтой нӕ, цӕмӕй адӕм, ам цыдӕриддӕр адӕм и, нӕ фыдбылызӕй куыд уой. Службӕйы фӕстӕ адӕм цадты разӕй ӕмӕ моладзандонӕй ацӕуынмӕ нӕ тагъд кодтой. Бӕрӕгбоны ӕнкъарӕнтӕ афтӕ тыхджын разындысты, ӕмӕ адӕм ӕрбангом сты. Чырыстон адӕм ныхӕстӕ кодтой, суанг боны цъӕхтӕм кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Кцойты Тамила, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ.